والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, setelah kita melaksanakan salat subuh secara berjamaah, kita bersyukur kepada Allah. Kita mendapatkan kunjungan dan ziarah dari salah seorang masyayikh kita yang di dunia Islam beliau sudah tidak asing lagi. Beliau adalah merupakan direktur dari sebuah majalah Islamiyah internasional yang hampir setiap saat nanti-nanti dan ditunggu oleh para masyayikh kita. Dan di tengah kesibukan beliau sempat untuk berziarah ke Indonesia dan secara khusus bersilaturahmi dengan kita di masjid kita yang mubarak ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita di tempat ini, di masjid Jannatul Firdaus, dengan para masyayikh kita dan orang-orang saleh, insyaallah berkenan untuk mengumpulkan kita nanti di hari kiamat bersama dengan Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Syekh Ahmad As-Soyan hafizahullah, berasal dari Saudi Arabia, dan tanpa membuang waktu langsung saja kita persilahkan kepada Syekh kita untuk membawakan taujihat atau pengarahannya pada subuh hari ini. Fa syaikhana fursatu lahu mutahah falyatafaddal mashkuran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ahmaduka Allahumma wa qutni 'ala al-khayra kullah wa usalli wa usallim 'ala ashrafil khalqi wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina. Ayyuha al-ikhwatu al-kiram, بادئ ببدء أفتتح لقائي معكم بحمد الله سبحانه وتعالى وشكره والثناء عليه، ثم بالسلام عليكم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويسعدني أن أرحب بإخواني في هذا البلد المبارك، فنحن أمة واحدة يجمعنا دين واحد، ونأتم برسول واحد صلى الله عليه وسلم، ونلتزم كتابا واحدا وهو كتاب ربنا عز وجل. وهذه كلها عوامل عظيمة للاجتماع، أعظم من العوامل العرقية والجنسية والقبلية وغيرها من الروابط الدنيوية. فأبدأ حديثي معكم في هذا اللقاء بقولي: أحبكم في الله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Setelah beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan teriring doa semoga Allah senantiasa menambahkan kepada kita petunjuk dan hidayah, kemudian ilmu yang bermanfaat, ketakwaan kepada Allah, beliau menyampaikan ucapan salam kepada kita sekalian, dan beliau juga menyampaikan kebahagiaan dan kegembiraan beliau berada di negeri kita ini, di Indonesia, bersama dengan para kaum muslimin. Beliau mengatakan bahwasanya kita ini diikat oleh tali persaudaraan. Kita semua diikat oleh akidah dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita disatukan oleh Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi qudwah dan pedoman kita, dan juga oleh Al-Qur'an yang menyatukan kita. Kesemuanya ini adalah merupakan perkara-perkara atau hal-hal yang bisa menyatukan kita. Kita adalah merupakan umat yang satu. Oleh karenanya, kata beliau, ikatan ini lebih kokoh dibandingkan dengan persaudaraan atau ikatan yang diikat oleh duniawiyah, baik itu diikat oleh nasab atau keturunan dan seterusnya.
Oleh karenanya di awal apa yang kami sampaikan, saya menyampaikan kepada jamaah sekalian, inni uhibbukum fillah. Saya cinta antum sekalian karena Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita di tempat ini berkenan untuk mengumpulkan kita bersama dengan para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala, was-siddiqin, kemudian orang-orang yang jujur, wasyuhada, orang-orang yang syahid di jalan Allah, was-salihin, orang-orang saleh, wa hasuna ulaika rafiqa, dan mereka adalah sebaik-baik teman. وحديثي معكم في هذا المجلس المبارك هو حديث في تفسير آية عظيمة في كتاب الله سبحانه وتعالى، وهي قوله عز وجل: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Pembahasan kita pada kesempatan subuh hari ini atau materi kita seputar firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat di dalam Al-Qur'an, wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id. Dan hari ketika surga itu didekatkan kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza ma tu'adun, inilah yang dijanjikan untuk kalian, likulli awwabin hafiz, bagi orang-orang yang senantiasa kembali kepada Allah dan menjaga Allah Azza wa Jalla. Likulli awwabin hafiz man khashiya ar-rahmana bil ghaib wa jaa biqalbin munib, yaitu yang senantiasa takut kepada Tuhannya ketika ia berada dalam kesendirian, tidak ada yang bersama dengannya, dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang rindu kepadanya. وقال الله سبحانه وتعالى في أول الآية: وأزلفت الجنة، يعني قربت الجنة. والجنة إنما قربت إكراما لهذا الإنسان المؤمن الذي استحق أن تقرب له الجنة. ولاحظوا يا أيها الإخوة أنه قال وقربت وأزلفت الجنة، ولم يقل وقرب الناس إليها. يعني هذا المؤمن من شدة الإكرام له أنه لا يقرب إلى الجنة حتى لا يتكلف عناء المجيء إليها، وإنما من شدة الإكرام له أن الله عز وجل يقرب إليه الجنة. وأزلفت الجنة للمتقين، ولاحظ أنه قال للمتقين، يعني أن هؤلاء وحدهم هم الذين يستحقون أن تقرب لهم الجنة. والتقوى شأنها عظيم في حياة الإنسان، ولهذا استحق المتقون أن يصلوا إلى هذه المنزلة العظيمة. Coba kita lihat di awal ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa uzlifatil jannah, surga didekatkan. Dan Allah tidak mengatakan mereka yang dimasukkan ke dalam surga itu yang didekatkan ke surga, namun sebaliknya, surga yang didekatkan kepada mereka, yaitu orang-orang yang bertakwa. Hal ini menunjukkan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian akan kehormatan dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Bukan mereka yang diangkat, bukan mereka yang berat atau terbebani untuk berjalan menuju ke surga, namun sebaliknya surga yang didekatkan kepada mereka. Siapakah mereka itu? Allah mengatakan lil muttaqin, yaitu untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya ketakwaan adalah merupakan kedudukan yang paling tinggi dari seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang mana dikhususkan kehormatan itu untuk mereka. قال بعدها: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، يعني أن الله سبحانه وتعالى قرب الجنة بناء على وعد وعده لهؤلاء المتقين. ومن أصدق من الله وعيدا؟ ربنا سبحانه وتعالى وعد، وها هو الآن في هذا الموقف العظيم يتحقق وعده لهؤلاء المتقين. ثم قال: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. بدأ بالصفات التي ينبغي أن تتحقق في هؤلاء المتقين لكي تقرب إليهم الجنة. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan, hadza ma tu'adun, ini yang dijanjikan untuk kalian.
Jadi ini adalah merupakan janji dari Allah Azza wa Jalla kepada mereka sebelum mereka dimasukkan ke dalam surga, ketika kita masih berada di tempat ini. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling benar janjinya kepada hamba-hambanya. Tidak mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala menyelisihi janjinya. Hadza ma tu'adun. Ini yang dijanjikan untuk kalian. Untuk siapa? Likulli awwab. Bagi mereka yang memiliki sifat al-awwab, senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah merupakan awal sifat dari orang-orang yang bertakwa yang disebutkan dalam ayat ini. Wal-awwab huwa ar-rajja', yani annahu yukhti' lakinnahu sur'an ma yarji'u ila rabbih subhanahu wa ta'ala mustaghfiran ta'iban ilayh. وهذا يدل على أن هذا الإنسان صاحب قلب رقيق. وكلنا نزل ونخطئ ونقصر وهكذا جميع البشر، لكن الفرق أن هؤلاء المتقين سرعان ما يتذكرون ربهم سبحانه وتعالى فيرجعون إليه، فهو لا يصر على الخطأ، لا يصر على المعصية، لكنه أول ما يقع يتذكر ربه سبحانه وتعالى فيرجع إليه تائبا إليه. Yang dimaksud dengan al-awwab yang disebutkan sifatnya dalam ayat ini, yang mendapatkan janji dengan surga dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu ar-raja', yang senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka orang-orang yang ketika kakinya tergelincir atau terjatuh dalam sebuah kesalahan, mereka segera kembali kepada Allah. Mereka beristighfar dari dosa-dosanya. Dan ini menunjukkan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, bahwasanya manusia atau kita memiliki hati yang lemah, memiliki hati yang senantiasa menggiring atau memerintahkan kepada pemiliknya untuk terjatuh dalam kesalahan. Namun orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tidak terus-menerus larut dalam kesalahan tersebut. Mereka senantiasa kembali kepada Tuhannya, memperbaharui janjinya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan bertaubat kepadanya. Inilah yang dijanjikan dengan surga tersebut. ثم ذكر الصفة الثانية وهي قوله سبحانه وتعالى حفيظ، يعني أن هذا الإنسان المتقي يحفظ الله سبحانه وتعالى في كل أحواله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. Kemudian sifat berikutnya yang disebutkan di dalam ayat ini yang berhak untuk mendapatkan janji surga dari Allah Subhanahu wa ta'ala adalah hafiz, likulli awwabin hafiz. Yang dimaksud dengan hafiz adalah orang yang senantiasa menjaga batasan-batasan Allah Subhanahu wa ta'ala, menjaga perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menjauhkan diri dari segala larangan Allah Azza wa Jalla. Dan ini senada atau seperti yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang mulia Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau berkata, ihfazillah yahfaz. Jagalah Allah Subhanahu wa ta'ala, niscaya Allah akan menjagamu. Wahfazillah tajidhu tujahak. Jagalah Allah Subhanahu wa ta'ala, niscaya engkau akan mendapatinya di hadapanmu. فالله سبحانه وتعالى أمرنا بأوامر ونهانا عن نواهي. ومن خصال الإنسان المسلم أنه يحفظ أوامر الله سبحانه وتعالى ويقف عند حدودها فلا يتعداها ويلتزمها حق الالتزام، فهو حافظ لحدود الله، حافظ لأوامر الله، معظم لأمره ونهيه سبحانه وتعالى، كما قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. فهذا الإنسان ملتزم بحدود ما أنزله الله عز وجل على رسوله صلى الله عليه وسلم، فهو يحفظ هذه الأوامر ولا يتردد في الالتزام بها، سواء على مستواه الشخصي أو في علاقاته مع الناس من حوله. فعلى سبيل المثال، ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بأداء الصلاة وجعلها سبحانه وتعالى في أوقات محددة معينة: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
فنجد بأن هذا الإنسان المتقي يحفظ أمر الله سبحانه وتعالى له، ويؤدي هذه الصلاة في وقتها، ويحافظ عليها بخشوع يتقرب فيها إلى ربه سبحانه وتعالى. وهكذا كل الأوامر التي تأتي إلى الإنسان، سواء في تنظيم العلاقة بين الإنسان وبين ربه، أو في تنظيم العلاقة بينه وبين زوجته وأولاده وأسرته، أو في تنظيم العلاقة مع الناس من حوله، هو حافظ لحدود الله عز وجل. فإذا جاء البيع لم يغش ولم يكذب، وإذا أراد أن يشتري أيضا لم يغش ولم يكذب، وإنما أدى حدود الله عز وجل عليه. المرأة المسلمة أمرها ربنا سبحانه وتعالى بالحجاب، فهذا الإنسان فهذه المرأة المسلمة تحفظ أمر الله عز وجل لها، وتلتزم بالحجاب حبا له وتقربا إلى الله عز وجل. وهكذا في كل أعماله، فالإنسان المسلم حفيظ محافظ على أوامر الله وحدوده. Jadi sifat al-hafidh, orang yang senantiasa menjaga Allah Subhanahu wa taala, yaitu menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Kita tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita atau memerintahkan kepada kita beberapa perintah dan juga melarang kita untuk menjauhi hal-hal yang dilarang olehnya. Dan sifat orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala tunduk dan patuh, menjalankan perintah tersebut dan menjauhi segala larangan Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana firman Allah yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mengedepankan diri kalian, pendapat kalian di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Jadi orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah, yang memiliki sifat tersebut, tunduk kepada perintah Allah Azza wa Jalla, baik itu dalam hubungannya, dalam ibadah kepada Allah, atau ketika ia berhubungan dan berinteraksi dengan sesama manusia. Seperti misalnya beliau memberikan contoh tadi adalah ketika kita berhubungan dengan keluarga kita, dengan istri kita, dengan anak-anak kita, bahkan dengan seluruh manusia. Ketika misalnya salah seorang di antara kita adalah seorang pedagang, bagaimana ia berdagang dengan jujur. Ketika ia membeli juga demikian, ia membeli dengan penuh kejujuran. Begitu pula seorang wanita misalnya, ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepadanya untuk berhijab, menutup auratnya, ia tidak ragu untuk menunaikan perintah Tuhannya dengan hati yang bahagia. Jadi sifat ini, Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, al-hafidh adalah mereka yang senantiasa menunaikan perintah Tuhannya, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. الصفة الثالثة التي ذكرها الله عز وجل من صفات المتقين من خشي الرحمن بالغيب، يعني أن الإنسان يخاف الله سبحانه وتعالى حق المخافة. والخوف من الله عز وجل من صفات أهل الإيمان، لأنهم عرفوا الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، عرفوا أن الله سبحانه وتعالى هو جبار السماوات والأرض، عرفوا أن الله عز وجل لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، عرفوا أن الله سبحانه وتعالى الملك المتصرف في هذا الكون، عرفوا أن الله عز وجل هو المعطي والمانع، عرفوا أن الله عز وجل بيده كل ملكوت السماوات والأرض، ولهذا عظموه حق التعظيم وآمنوا به حق الإيمان فخافوه حق الخوف. فالخوف نتيجة لتعظيم الله سبحانه وتعالى. وينبني على هذا أمر آخر يؤكده، وهو أن هذا الإنسان أيضا يؤمن بعجزه وضعفه وقصوره. فالإنسان مهما بلغت قوته، مهما بلغ سلطانه، مهما بلغ ماله، إنسان عاجز ضعيف. إذا جاءه المرض، إذا جاءه العجز، فإنه لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. ولهذا كم من ملك أو أمير أو قائد انتهى، قصمه الله سبحانه وتعالى، وما استطاع أن يمد في عمره أو
يتحفظ عن هذا المرض. ولهذا نجد أن الإنسان المسلم يعرف هذين الأمرين فيزداد بهما خشية لله عز وجل. الأمران هما تعظيم الله عز وجل حق التعظيم، والأمر الثاني أن يدرك الإنسان عجزه وضعفه وحاجته إلى ربه سبحانه وتعالى فيخاف منه. ولهذا ينبغي لنا أن ندرك أننا عبيد أذلاء لربنا سبحانه وتعالى. لقد خلق الإنسان من ضعف، من عجز، وينبغي له ألا يتجبر أو يطغى أو يشعر أنه إنسان عظيم، بل هو إنسان مستسلم لربه سبحانه وتعالى. ولهذا إذا أدرك الإنسان هاتين الحقيقتين ساعده ذلك في خشية الله سبحانه وتعالى. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala setelah firman-Nya hada ma tu'aduna likulli awabin hafiz, sifat berikutnya hada ma tu'aduna likulli awabin hafiz man khasya rahmana bil ghaib, yaitu yang senantiasa takut kepada Allah yang Maha Rahman bil ghaib, sampai ketika ia bersendirian, ia telah sampai pada tingkat di mana benar-benar ia takut kepada Allah Subhanahu wa taala, baik di tengah manusia atau ketika tidak ada yang melihatnya. Ini adalah tingkat yang paling tinggi. Dia senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia mengenal Tuhannya dengan keimanan tersebut sehingga ia mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Dia mengenal Allah Subhanahu wa taala dari nama-nama dan sifat-sifatnya. Dia tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak ada yang mampu menandinginya. Dia tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala yang memberikan manfaat dan mudarat kepadanya dialah Allah Subhanahu wa taala. Dia tahu dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberi dan menahan sesuatu dari hambanya dengan kekuasaannya. Dialah Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan penguasa langit dan bumi, Bapak Ibu saudara-saudara sekalian. Oleh karenanya orang yang mengenal Tuhannya lewat nama-nama dan sifat-sifatnya, maka ia akan mengagungkan Allah sehingga akan mewariskan pada dirinya khasyatullah, rasa takut yang sebenarnya kepada Allah. Dia senantiasa menjalankan perintah Tuhannya dan menjauhi segala larangannya. Kemudian Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, ia juga mengenal akan kelemahannya. Ia mengenal bahwasanya dirinya adalah hamba yang sangat butuh kepada Tuhannya. Ia tidak membanggakan apa yang ia miliki, kekuatannya, harta bendanya, karena ia tahu bahwasanya kesemuanya itu adalah merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah ingin mengambilnya atau Allah Subhanahu wa taala hendak menghancurkannya, tidak ada yang mampu menahannya. Oleh karenanya kita melihat kata beliau betapa banyak para penguasa, orang-orang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dunia ini, akan tetapi mereka tidak mampu berbuat apa-apa ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil apa yang diberikan kepadanya dari hamba tersebut. Oleh karenanya dua hal ini akan menjadi sebab seseorang akan semakin mengagungkan Tuhannya, semakin takut kepada Allah. Jadi yang pertama adalah bagaimana seorang hamba mengenal Tuhannya sehingga dia mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar pengagungan. Kemudian yang kedua, seorang hamba hendaknya senantiasa mengetahui keadaan dirinya. Dia adalah merupakan hamba yang lemah. Dia senantiasa butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. ولاحظوا يا أيها الأخوة الكرام أن الله سبحانه وتعالى قال بالغيب، يعني أن خشيته لله عز وجل ليست أمام الناس فقط، ليست رياء أو تكلفا أو تصنعا، وإنما هي خشية لله سبحانه وتعالى حتى بينه وبين ربه سبحانه وتعالى والناس لا يرونه. وهذه هي أصل الخشية. أصل الخشية أن تخاف من الله سبحانه وتعالى حق الخوف عند الناس وفي غياب الناس، فلا تتكلف، لا تتصنع، لا ترائي، وإنما تخاف من ربك سبحانه وتعالى في سرك وجهرك. وسوف أذكر لكم مثالين في هذا الموضوع. المثال الأول الشاب الذي تعرض عليه الفتنة، تأتيه الشهوة، ربما
تزل به القدم ويقع في المعصية والعياذ بالله. هو اجتهد ألا يقع في هذه المعصية إلا حينما غاب عن الناس، وهذا هو الإشكال. لكنه لو أنه كان يخاف من الله سبحانه وتعالى حق الخوف ويخشاه حق الخشية لعلم أن عين الله عز وجل ناظرة إليه في كل حال من أحواله، عند الناس وعندما يغيب عنه الناس. ولهذا جاء في الحديث الصحيح في السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، قال: ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله. فخوف الله سبحانه وتعالى يا أيها الإخوة ليس أمام الناس، بل يتأكد هذا الأمر العظيم في أن يخاف من الله سبحانه وتعالى في جميع أحواله. Baik. Kemudian dalam ayat ini coba kita perhatikan, Allah Subhanahu wa taala berfirman bil ghaib. Dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala bil ghaib. Maksudnya ia menampakkan kesalehan atau ia menjadi hamba yang saleh, yang taat kepada Tuhannya, bukan cuma di hadapan atau di tengah manusia. Ia melakukannya bukan karena ria, ingin mendapatkan pujian, atau ia melakukannya bukan tasannu'an atau dibuat-buat, tetapi ia takut kepada Allah Subhanahu wa taala fi sirri wal 'alan. Baik ketika ia berada di tengah manusia, apatah lagi ketika ia bersendirian antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah aslul khasyah ayuhal ikhwah. Inilah yang merupakan inti dari rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ketika seorang hamba rasa takutnya itu sama baik ketika ia berada di tengah manusia atau ketika ia bersendirian. Beliau kemudian mengatakan, kita mengambil dua contoh misalnya. Contoh yang pertama adalah para pemuda yang tentunya di masa muda ini adalah masa yang banyak fitnah dan ujian yang datang kepada kita. Ketika fitnah itu datang, maka ia senantiasa mengagungkan Tuhannya. Ia tahu bahwasanya dia dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya pemuda yang seperti ini atau orang yang seperti ini akan mendapatkan kehormatan di hari kiamat. Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan di mana mereka akan langsung mendapatkan naungan dari Allah, di mana tidak ada naungan selain naungannya. Di antara mereka adalah warajulun, seorang lelaki da'athu imra'ah, yang digoda oleh wanita yang memiliki kecantikan dan kedudukan untuk melakukan perbuatan zina, namun ia kemudian berkata, inni akhafullah, saya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ia takut kepada Allah Azza wa Jalla ketika ia bersendirian, bukan karena manusia, bukan karena ria, tetapi memang benar-benar karena Allah Subhanahu wa taala. Al-mithal ats-tsani, ذهب النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم إلى السوق، فأراد أن يشتري طعاما من رجل، فنظر إلى الطعام فوجده طعام طيب، فلما أدخل يده في الإناء وجد أن تحته طعام غير طيب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. يعني أن هذا الإنسان أظهر أمام الناس الطعام الحسن، لكنه خدعهم لأنه لم يخف من ربه سبحانه وتعالى، خدعهم في وضع الطعام الرديء تحت الطعام الجيد. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر عن البيعان: فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. إن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. فإذا خشية الله سبحانه وتعالى تكون بالغيب. ولهذا قال الله عز وجل في سورة تبارك: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. ثم قال: وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. يعني مهما فعلتم في سركم وفي جهركم اعلموا أن الله سبحانه وتعالى مطلع على كل أحوالكم، لا يخفى عليه شيء من أمركم على الإطلاق.
Kemudian contoh yang kedua, Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, pernah suatu ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke pasar untuk membeli beberapa kebutuhan. Ketika beliau sampai di seorang penjual makanan, beliau melihat makanan itu, masya Allah, makanan yang berkualitas, yang baik. Akan tetapi ketika beliau sallallahu alaihi wasallam memasukkan tangannya di bawah makanan itu, makanan yang bagian bawah, ternyata beliau mendapati makanan yang bagian bawah itu tidak sama kualitasnya, tidak sama baiknya dengan yang nampak di atas. Biasa kan? Seperti itu. Akhirnya beliau mengatakan, "Man ghasyana falaysa minna." Barang siapa yang berbuat curang bukan termasuk golongan kami, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi coba kita lihat, dia menampakkan sesuatu yang baik tetapi menyembunyikan yang buruk. Ini menunjukkan bahwasanya dia tidak takut dengan ketakutan yang sebenarnya kepada Allah Azza wa Jalla. Oleh karenanya dalam jual beli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya penjual dan pembeli keduanya diberikan pilihan untuk meneruskan akadnya atau menghentikannya. Kemudian kata beliau, fa in sadaqa, ketika keduanya berlaku jujur, wa bayyana, dan masing-masing menjelaskan, ya pedagang menjelaskan tentang kualitas dagangannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, burika fi bai'ihima. Allah Subhanahu wa taala akan memberkahi jual beli keduanya. Sebaliknya, ya, wa in kadzaba, ketika keduanya itu berdusta, wa katama, dan menutupi aib ya dari barang dagangannya misalnya, muhiqat barakatu bai'ihima, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan keberkahan jual belinya tersebut. Jadi Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala baik ketika ia berada di tengah manusia atau ketika ia bersendirian. Coba kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mulk, dalam surah Tabarak, "Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi", sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhannya bil ghaib. Kembali disebutkan di sini bil ghaib, lahum maghfirah, mereka akan mendapatkan ampunan dari Allah, wa ajrun karim, dan mendapatkan pahala yang mulia, wa ajrun kabir, pahala yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat setelahnya Allah mengatakan, wa asirru qaulakum aw ijharu bih, sembunyikan perkataan kalian atau sampaikan secara terang-terangan, aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur, tapi ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang kalian sembunyikan di dalam dada-dada kalian. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menyatakan dan menyampaikan kepada kita apa yang kalian lakukan secara terang-terangan atau sembunyi-sembunyi, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahuinya. الصفة الرابعة يا أيها الإخوة، قال الله عز وجل: وجاء بقلب منيب. والمنيب هو المستغفر المستسلم لربه سبحانه وتعالى. ولاحظوا أنه قال بقلب منيب، يعني أن أصل سلوك الإنسان مرتبط بقلبه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فالقلب هو المكان الذي يظهر فيه الانكسار إلى الله عز وجل، يظهر فيه الاستسلام لله سبحانه وتعالى، فيرجع هذا الإنسان إلى ربه عز وجل مستسلما بين يديه. وهكذا الإنسان المسلم سمي هذا الدين بدين الإسلام. لماذا؟ لأن الإنسان المسلم يستسلم لأمر ربه سبحانه وتعالى استسلاما كاملا، لا يتقدم عنه ولا يتأخر. ولهذا هذا الإنسان المسلم الذي استحق أن تقرب له الجنة يرجع إلى ربه منيبا إليه مستسلما له سبحانه وتعالى. Kemudian sifat berikutnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa jaa, dia datang menghadap kepada Allah biqalbin munib, dengan hati yang munib. Apa yang dimaksud dengan munib? Yaitu mustaslim, yang senantiasa menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan coba kita perhatikan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, di sini Allah mengatakan biqalb, dengan hati yang ia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan bahwasanya amalan seseorang itu tergantung apa yang ada di dalam hatinya.
Oleh karenanya Nabi SAW menyebutkan dalam hadis, ala wa inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya dalam jiwa setiap manusia ada sekerat daging. Dalam tubuh setiap manusia ada sekerat daging. Jika daging itu baik, baiklah seluruh anggota tubuhnya. Namun jika daging itu buruk, buruklah seluruh anggota tubuhnya. Sekerat daging itu adalah hati, kata Rasulullah SAW. Oleh karenanya hati adalah merupakan tempat di mana seorang hamba itu menyerahkan diri kepada Tuhannya, di mana ia tunduk dan patuh kepada perintah Tuhannya. Ya, makanya seseorang dikatakan muslim. Ya, agama Islam artinya al-istislam, menyerahkan diri sepenuhnya, tunduk dan patuh kepada perintah Allah tanpa ada keraguan di dalamnya. Jadi inilah sifat orang-orang yang mendapatkan ampunan atau mendapatkan janji dengan surga dari Allah yang akan didekatkan kepadanya, yaitu orang-orang yang hatinya senantiasa tunduk dan patuh kepada perintah Tuhannya. إذن ذكرت هذه الآيات الكريمات 4 صفات لهؤلاء المتقين، نعيدها من أجل أن تحفظوها وتستذكروها جيدا. الصفة الأولى الأواب، الصفة الثانية الحفيظ، الصفة الثالثة خشية الرحمن سبحانه وتعالى بالغيب، الصفة الرابعة الإنابة يعني الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى، الاستسلام له. هذه صفات 4 إذا تحققت في العبد أصبح من المتقين واستحق أن تقرب له الجنة. ولهذا قال الله عز وجل بعدها ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. هذه والله يا أيها الأخوة هي النعمة العظيمة التي يتشوق لها الإنسان المسلم. ادخلوها بسلام، يدخلها الإنسان المسلم بطمأنينة سالما غانما، وهذه هي أعلى طموحات الإنسان المسلم. أغلى وأعز ما يتطلع له الإنسان المسلم أن يدخل الجنة بسلام مطمئنا راضيا عنه ربه سبحانه وتعالى وأرضاه. وهذا هو الشوق الذي يملأ قلوب المؤمنين، فيأتون إليه سبحانه وتعالى مستسلمين، يأتون إليه مؤدين لأوامره منتهين عن نواهيه. إذا أمرهم بأمر أقبلوا عليه. قال ربنا سبحانه وتعالى تعالوا للصلاة يجيئون منيبين مستسلمين لربهم سبحانه وتعالى. قال لهم افعلوا يفعلون، قال لهم اتركوا يتركون. كل ذلك حبا لهذه النتيجة ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Jadi Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, kembali kita mengulangi dan menegaskan bahwasanya sifat orang-orang yang bertakwa yang mendapatkan janji dari Allah Subhanahu wa taala dengan surga yang didekatkan kepadanya dan ia akan memasukinya, yaitu 4 sifat. Kita ulangi agar antum semua menghafalkannya dengan baik. Yang pertama itu sifat al-awwab, yang senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah al-hafidh, yang menjaga batasan-batasan Allah. Dan yang ketiga adalah al-khasyah, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, baik ketika ia di tengah manusia atau ketika ia bersendirian. Dan yang keempat adalah al-inabah, ia senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, menggantungkan hatinya hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Inilah 4 sifat yang disebutkan dalam ayat ini yang merupakan ciri orang-orang yang bertakwa yang dijanji dengan surga Allah Azza wa Jalla, yang nanti di hari kiamat akan dikatakan kepada mereka dengan ayat setelahnya, udkhuluha bisalam, masuklah kalian ke dalam surga dengan penuh keselamatan. Mereka diseru untuk masuk ke dalam apa yang dijanjikan oleh Allah untuk mereka. Dan Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, ini adalah merupakan kenikmatan yang paling besar. Ini adalah merupakan cita-cita tertinggi setiap di antara kita untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan sesuatu yang sangat kita rindukan ketika nanti kita masuk ke dalam surga, diseru dan melangkahkan kaki dengan penuh ketenangan. Dan syaratnya Bapak Ibu saudara-saudara sekalian sekali lagi adalah bagaimana seorang hamba benar-benar menjalankan syariat Tuhannya, menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyuruh mereka dan mengatakan mari tunaikan salat, mereka menunaikannya dengan sebaik-baiknya. Ketika dikatakan kepada mereka lakukan ini, mereka tidak ragu untuk melakukannya. Dan ketika dikatakan tinggalkan ini,
mereka tidak ragu untuk meninggalkannya karena mereka sangat merindukan seruan ini, udkhuluha bisalam, masuklah kalian ke dalam surga dengan penuh keselamatan. Dan ini adalah kerinduan yang tertinggi dari seorang muslim. وهكذا ينبغي لكل واحد منا أن يجعل لنفسه هدفا. وأهداف الناس يا أيها الإخوة تختلف. من الناس من لا ينظر إلا إلى دنياه، يحدد أهدافه في دنياه. لكن الإنسان المسلم يتجاوز ذلك إلى ما بعد الدنيا، فيكون هدفه الأعظم وهدفه الأسمى هو هذه الآية ادخلوها بسلام. ومن ثم فإنه يصوغ جميع حياته في كل تصرفاته في كل أعماله بمقتضى هذه النتيجة، فهو يسعى من أجل أن يقال له ادخلوها بسلام. فلا تغره دنياه، لا تغره أهواءه، لا تغره شهواته، لا يعرض أو يستكبر عن ربه سبحانه وتعالى، وإنما يروض نفسه لطاعة الله عز وجل، فيتقي الله سبحانه وتعالى ويخشاه وينيب إليه، وإن قصر رجع مباشرة إلى ربه سبحانه وتعالى حتى يصل إلى ذلك الهدف العظيم ادخلوها بسلام. ومن ثم ينبغي لكل واحد منا أن يضع هذا الهدف عنده في حياته من أجل أن تتغير حياته لكي يصل إلى هذا الهدف. وحاول أن تربي أبنائك، اجعل أبنائك يحملون هذا الهدف، لأنهم إذا حملوا هذا الهدف فإن الله سبحانه وتعالى سوف يغير من حياتهم وتصبح حياتهم بإذن الله تعالى طاعة وتقوى وحرصا على فعل الخيرات. وإذا نجح الإنسان في تحقيق هذا الهدف فهذا والله يا أيها الأخوة هو النجاح. ولهذا سمعنا في صلاة الفجر قبل قليل ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم ألا ذلك هو الخسران المبين. الإنسان الذي يخسر نفسه والعياذ بالله فإنه سوف يخسر رحمة الله عز وجل، سوف يخسر دار الخلود التي وعد بها المتقون. وهذا هو الخسران العظيم الذي ليس بعده خسارة. ليست الخسارة في المال أو في الجاه أو في أي نعيم من نعيم الدنيا، ولكن الخسارة الحقيقية أن يخسر الإنسان نفسه فيخسر جنة الله سبحانه وتعالى. Jadi Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, hendaknya setiap di antara kita menjadikan ini tujuan dan cita-cita tertinggi dalam kehidupannya, yaitu cita-cita ketika nanti dikatakan kepadanya udkhuluha bisalam, masuklah kalian ke dalam surga dengan penuh keselamatan. Jadikan ini menjadi cita-cita tertinggi kita. Kita tahu bahwasanya manusia di dunia ini memiliki cita-cita yang berbeda-beda, keinginan yang berbeda-beda. Ada yang cita-citanya untuk menjadi orang yang paling kaya, ada yang cita-citanya untuk mendapatkan kedudukan dan pangkat yang paling tinggi. Kita ingin Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, cita-cita kita adalah cita-cita setelah kehidupan dunia yang disebutkan tadi, agar kita mendapatkan seruan itu, udkhuluha bisalam, masuklah kalian ke dalam surga dengan penuh keselamatan. Oleh karenanya dengan demikian, barang siapa yang menjadikan ini sebagai cita-cita tertinggi baginya, maka ia tidak akan tertipu dengan kenikmatan dunia ini. Ia tidak akan tertipu dengan ajakan-ajakan syahwat dan hawa nafsunya, karena ia ingin mendapatkan kemuliaan tersebut. Ia tidak menyombongkan diri kepada Tuhannya. Ia senantiasa tunduk kepada perintahnya dan menjauhi larangannya. Dan ketika ia tergelincir, ketika ia melakukan perbuatan dosa, segera ia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, jadikanlah ini sebagai kerinduan kita yang paling tinggi, dan tanamkan ini pula kepada anak-anak kita. Tarbiyah mereka dengan cita-cita ini, yaitu untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya ketika seseorang diharamkan dari apa yang kita sebutkan tadi, maka ia akan termasuk dalam golongan orang-orang yang merugi dengan kerugian yang sangat besar. Sebagaimana ayat yang dibacakan oleh imam kita tadi, ala innal khasirina alladziina khasiru anfusahum. Sesungguhnya orang yang paling merugi adalah yang
merugikan diri mereka sendiri. Ala dzalika huwal khusranul mubin, dan itu adalah kerugian yang sangat besar, yaitu ketika diharamkan baginya surga, ketika diharamkan darinya kenikmatan tersebut, ketika diharamkan darinya seruan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, udkhuluha bisalam. Oleh karenanya Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, ini yang harus senantiasa kita patrikan di dalam hati kita, agar kemudian Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita dengan seruan tersebut insyaallah. والذي أقترح عليكم يا أيها الأخوة في نهاية هذه الكلمة المباركة أن يجلس الإنسان بينه وبين نفسه ويتأمل في هذه الصفات الأربعة التي أشرنا إليها، ويسأل نفسه: هل أنا من أصحاب هذه الصفات أو لا؟ وإذا وجد الإنسان في نفسه تقصيرا، وجد في نفسه عجزا، فيحاول سريعا أن يستنقذ نفسه ويرجع إلى ربه سبحانه وتعالى ويصحح من أحواله ويعيد من بناء أهدافه في دنياه، من أجل أن تتحقق له هذه النهاية العظيمة التي يرجو بها رفعة عند الله سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم جنات النعيم، وأن نكون جميعا ممن يقال لهم ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. أقول قولي هذا وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لي ولكم وأن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Terakhir, kata beliau sebelum saya menutup apa yang saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini, saya memberi saran kepada Bapak Ibu saudara-saudara sekalian. Setelah kita mendengarkan pengajian ini, coba kita merenung seorang diri, kembali merenungi apa yang kita sampaikan tadi, dengan 4 sifat yang disebutkan tadi, sifat orang-orang yang bertakwa. Apakah kita termasuk ke dalam golongan orang-orang tersebut? Kalau misalnya kita mendapati bahwasanya kita ini sangat jauh dan ternyata tidak seperti dengan sifat-sifat yang disebutkan tadi, maka bersegeralah meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Belum terlambat, segera perbaiki diri kita dan kembali perbaiki tujuan utama kita, yaitu untuk dikatakan kepadanya di hari kiamat, udkhuluha bisalam dzalika yaumul khulud. Masuklah kalian ke dalam surga dengan penuh keselamatan, inilah hari yang kekal bagi kalian. Jadi ini saran dari beliau. Ya, setelah kita mendengarkan pengajian ini, ketika kita kembali ke rumah, coba kita merenung sejenak, merenungi sifat-sifat yang disebutkan tadi. Apakah kita termasuk di dalamnya atau kita bukan termasuk golongan tersebut? Kalau kita termasuk di dalamnya, maka bersyukurlah kepada Allah. Namun jika tidak, segera kita memperbaiki diri kita, belum terlambat, agar kita mendapatkan keberuntungan yang disebutkan tadi insyaallah. Kemudian beliau menutup muhadarahnya dan pengajiannya dengan doa kepada Allah, semoga kita dikumpulkan dalam surga insyaallah di hari kiamat nanti.